Tsis pom qhov rhais rhais los. Teej rhais nkaus rhais nkaus, puas muaj tes nqa haib thiab? Kaum yom. Ub, tseem pais tsav tsheb los txog ces twb tsis pom lawm, twb tsis pom lub nrov haib, ntshav li vog xwb tsis pom lub. Tsam no ces nkaus haib tas lawm. Nkaus haib tas tas lawm. Ua yog chov kev tes lawm. Ua chov kev tes lawm. Tsheb sab puag nram lub hab. Ua hais tias lawm. Peb mus sab nrad, mus nyob sab nrad, mus nyob sab nrad. Teb raug kiag, tov tau lub qhov kiag, teb raug tseem ceeb no ntsawj ntawd. Tu nrho ntawd. Kuv tsuab kawg kiag li tus duab na, yog tsis yog tus duab kuv ces cawv no ces raug ntau heev lawm. Tus dub yeej yuav khiav tab sis tsis muaj xoo vaj nkaus, ces muaj xoo vaj mas nws khiav li ntawd. Haib tiag tiag. Ub, twb yog tus dub no kub caws xwb. Tus dub kub tsis caws mas tsis laib li. Tam no mas tus dub npaj khiav, tus dub npaj khiav xwb mas. Hais tiag tiag li, nrau los tau, kuv twb los ntev no lawv twb nrau muaj tsib rau nas this kuv mam los txog thiab. Tam no yeej nrau muaj xya yim nas this nyuaj txog siav kawg. Tus dub yeej yog khiav tab tus dub thaum tsam xoo vaj khiav xwb. Ub, raug haib tas li thiab. Tus dub ces qhov nqaij dawb paug saum no raug. Ub, chov cia tes ntxiv lawm. Tau luag khiav. Cas lawv lab lab tswg nyuj tej ntawd muab tswg nyuj ntawm koj rho yam. Ub, xoob mas tus daj yeej nkaug rog kiag rog kiag xwb. Tsis yooj yim kiag. Pab tsheb sab nrad. Nrug kiag ces raug kiag xwb, cas tus dub tsis ua kub kiag na. Tsam no nws npaj khiav nws tsis nco qab ua kub li li cas. No tso nrau ntawm lub zos Pham Kauj, cov kwv tij nyob hauv lub zos Pham Kauj no tso. Nrau haib tiag tiag thiab. Nrau ntev kawg na, kaum tawm nas this no tus dub tsis tau xub khiav li ces tus dub tsis ua mog li thiab. Thaum yuav khiav ces tus ntawd twb nkaug chob lawm no xwb thiab ces khiav tsis tau li. Ua kaus haib tas tas li. Tus liab no mas nraug zog ces twb ua lawm no ne. Sab twg tuaj saud nws twb ua sab ntawd kiag lawm no ne. Tus liab ib nyuag hnyav zog thiab. Koj ntsia kiag ob lub caj dab ntug ces tus liab yeej ntug tshaj ho tus liab los yeej ib nyuag loj zog thiab. Tus liab no leej twg tus? Tus dub ne. Los tsis yeej los khawb av tau peb hnub no. Pom hais tias nej tso nyuj sib nraus no, khiav khiav los xauj no, los txog twb nraus ntev ntev. Nraus heev tiag. Khiav tsis laib li na tam no. Ub, raug ib teg ntawm qaum kub ze ntawd mob kawg tej ntawd. Tam no mob heev, tab nws tsis tau txhob vaj khiav na. Tus pem no ntshe tshaj li 20 30 lus. Tej zaum nws tsis yog khiav ho yog, tej zaum nws thau kub tab sis mas Twb muab cheem cheem nres nres ib pliag los tam no twb thaij tau 6 nas this no, ces ntxiv qhov kuv los ntxiv ces 17 nas this no. Kab tias 17 18 nas this na lawv hais ntawd. Thaiv sab nrad. Pab nyob sab nrad, pab nyob sab nrad. Tam no ces tsis muaj Xoob Vaj li. Nrau kiag sib ib li twm. Hais tiag tiag. Tus nthuav thiab tus caws ces tsis zoo tso li na, tus caws nyom ces tus nthuav ces thiab tsis laib. Yog tus dub sib xwb, yog tus dub txhob sib mas, tus dub txhob sib mas nyom laiv xwb. Lawv thaij tau 18 nas this no. Kuv mas kuv tseem nres tej qho nyuj nres kuv tseem tsis thaij, nres ib pliag mas rov qab thaij dua. Kuv twb tau 7 nas this ntxiv qhov kuv tsis los ces 17 18 20 nas this no, ze qhov 20 nas this no. Nrau thev tiag, tsis yog tus dub no ces ua siab khiav. Nrug zog twb raug kiag, nrug zog twb raug kiag xwb los tus dub no yeej tseem thau npaj yuav kub tab sis nws ua qeeb dhau, nws tsis tau lwg kub, tus ntawd lwg kub ua ntej ces nws yeej ua kub qeeb xwb os. Tus liab no twb tso nrau tsawg zaum no los los? Nyuam qhuav nrau npaj no xwb ntag los? Tus dub no pom kwv tij yav dhau los yeej nrau raug raug thiab tej. Kuv tau pom nrau rau ib zaug tus dub, lawv kuv raug kuv tau pom. Cov niam no nyuj nrau raug me los pheej tias raug npaum ub npaum no, yus tsis paub peb cov thaum nrau mas teb nqa loo li tej kev tod yus tias thiaj raug. Cov no ces nrau taig tawm tu nrho ces yeej qhov raug tej ntag no. Nyuam yaus nce mus suav mas pua tes. Tam no tsis pom li peb cov thaum ib kiag, nrau npaum no qaij loo, niam koj yeej pom kuv, kuv koj yeej nrau ntev tiag tiag li thiab. Yim txoj siab yim txoj ntshai xwb, thaum zog tas cas kwv tsis pab kiag. So txaus ces mam laub zog li ne. Nyom haiv tiag tiag. Nyom haiv tiag tiag, nyom cuag twm lawm, ob tug nyuj sib npaug kiag. Tsis yooj yim kiag. Nyom heev tiag tiag. Ua. Yog tus dub loj li tus liab ces nyom nqa hlo ntawd lawm. Haib tiag tiag li. Nce thaum ntawd mus thaub av mus nchuav puag nrad los txog tseem nrau. 10 tawm nas this no kuv twb yuav cheem ib chim ib chim. Thaum nws nres kuv twb tsis thaij, muab cheem cia ib pliag nrau mam rov qab thaij xwb twb 10 tawm nas this no. Tsam no ces Tsam no ces twb muaj li 20 tawm nas this, lawv cov thaij tsis cheem li ces xov tooj twb yuav puv ntag ho pab nrad. Xav tes mas mleem plaws nram kawg saud no rhiab tas. Ua cuag, tsam no yawg paub lawm. Tsam no yawg paub lawm, yawg yeej tsis pub nkaug li. Ua, hais tiag lawm. Ua yawg. Ua yawg. Ua, chob kiag tes lawm. Ua, ob tes kiag lawm. Ua, ua siab dhia kiag lawm. Ua, nws ua siab swb kiag lawm rau qhov nws yeej ua tsis laib tus ntawd li ne. Ua, tsis yog li kiag. Nws tsis xav tas li tab sis mas nws lub zog tag nrho lawm ces lam ua siab khiav xwb. Ua, yeej nqe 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 tej no ces cuag luag tag li thiab. Yeej kho nws ua siab swb thiab. Tej no nws xav nrau kawg kiag li. Hais tiag tiag, tus no thev tiag tiag lawm, yog tsis yog tus no khiav ntev lawm. Rau tej qaum xwb qwb no ces paub hais. Cov tseem ceeb ces rau ib ob nyuag tes xwb ho cov nqe ces nqe rau rau dig. Tus no na, tus tau swb kiag lawm. Tsis yog dig kiag lawm. Rau ib tes tseem ceeb yog tes ntawm lub qhov no xwb. Tus ntawd tsis pub thau li ces nws khiav tsis laib xwb. No rau tub tawv xwb. Rau tub tawv xwb. Sab no ces nrau raug kiag li no na. Hais tiag tiag, tus tid ib nyuag loj zog hnyav zog na. Hais tiag tiag. Tsis yog dig kiag. No yeej hlais me ntsis xwb. Kub loj thiab kub pam thawj no mas nrau tsis ntshai puas kiag ntag. Hais tiag tiag. Tus no yuav tham heev los tus no na. Nrau zoo kawg, nrau kiag ces yeej, nrau zog ces yeej ua kub rhe nkaus xwb ntag. Hais tiag tiag. Ib phiab txiv tus, leej twg nyiam tuaj saib nyob Pham Kauj, nyob Mees Qha Pham Kauj. Nrau haib kawg, nrau tsis tau, nrau kiag ces nqe loo nkaus ces yeej sab xis sab laug yeej nqe khuam tag nrho. Haib tiag tiag. Nkawd yuav pham los tus no na. Nrau haib tiag tiag, hauv paus kub ces tev tag li. Nrau tsis laib, yog Nrug kiag ces yeej deeg nkaus deeg nkaus xwb. Haiv tiag tiag. Haiv tiag tiag, nyuj loj siab kawg. Haiv tas tas, nrug tsis tau kiag, nrug ces yeej noj kiag noj kiag xwb na. Haiv tiag, leej twg nyiam ho tuaj yuav mus tso nyuj sib nraus lawm. No mas kub yeej zoo tas tas li lawm thiab. Nraus haiv tiag tiag, ob sab kub ces no yog ib phiab txiv, tus tuav nyuj, ib phiab tus sab nram no, tus no ib phiab. Nraus haiv tiag tiag. Tsim nyog tas tas, ho puas kub ces paub hais, sib tswm sib tswm hauv kub mas nti tag li thiab. Kub caw. Qhov ntawd ces tes nti ntawd tsis yeej ti hauv suab. Pab tab nws tib kaus ib teg kuv pom nov plhawm no ces ib ya ib daim tawv. Tus ya los? Paub muag ob tag sib nyom haiv tiag thiab, kub caw. Thaum no txawj tiag, nrug kiag ces yeej raug kiag raug kiag xwb. Leej twg nyiam tuaj nug tau, nyob Phav Kauj. Txawj tas li.